Good morning mga boss. Dito tayo sa ating location. Yan, yung pinahan natin kahapon. Tingnan natin kung may nakakuha na. Yan yung location mga boss oh. Yan. Yan. Yan yun oh. Yan. Yan. Yung pulutan, check natin kung dito pa. Yun, dito pa. Isa pa. Yun pa, nandun pa. At yun. Yun, i-check na naman natin yung pinahan natin kung nandito pa yon. Yan. Punta tayo. Meow! Hi guys. Linti. May nakakuha na, Lods. Nandito na. Kita niya yung location natin kahit sobrang hirap. Tibay talaga. Bro, shout out. Yun. Yun oh. Yan guys. Nakuha na niya.